Жоғарғы хоккей лигасында өнер көрсететін қарағандылық Сарыарқа сырт айдында жеңіске жетті. Олар Чехов қаласының Витязь командасына қонаққа барған еді. Екінші кезең бел ортасында Максим Анисин соққан шайба қарағандылықтарға жеңіс сыйлады. Серия есебі бойынша 2-1 болып, жерлестеріміз желпініп отыр. Бүгін өтетін төртінші ойында терезені тең ұстап, тағы да тегеурін танытса, Сарыарқаның самалы оңынан ескелі тұр.